Dosaṃ khamatu no, khamati, purimāya, dakkhiṇāya, pacchimāya, uttarāya, uparimāya, heṭṭhimāya, disāya, subhadāpitaṃ, suvaṇṇadhātu, dhammacetiyaṃ, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, ahaṃ vandāmi sirasā namāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā, setasattaṃ, suvaṇṇarajataṃ, ratanaṃ paṇītaṃ, buddha uraṃ, khacetiyaṃ, ahaṃ vandāmi sabbadā. Sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro dhammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. So bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo karaṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. บอลบาส แถวนี้มีแต่กีฬาตัวเน้น เมื่อกี้นี่ก็บอล นี่ก็บาส จักแม่ จักแม่ตั้งชื่ออะไร เรียน ชื่อเรียน โอ้ย ชื่อจริงแล้วชื่อ ชื่อหยัง ณัฐก้าวพุ้น เจริญพิลึกพุ้น ชื่อม่วนเลย ณัฐก้าว ณัฐก้าว วัฒนาพุ้นอันนี้นะ วัฒนา ถ้าเนี่ย สุจิตโตวะ สุจิณโณวะ โอ้ย มันอยู่มาเนาะ มันอยู่บ่อยมาทำวัดแล้วจังเมือวะ เอ้า นี่แม่ขวัญแล้วก็เมืออยู่แล้ว ขวัญแล้วก็เมือ เมื่อผมออกขวัญวะ จบคลิปเพียงเท่านี้ในการเวียนเทียน